этом направлении в районе Артемовска штурмовые отряды «Вагнер» овладели тремя городскими кварталами. Подразделения воздушно-десантных войск сковывали действия противника на флангах штурмовых отрядов. Ударами оперативно-тактической авиации, ракетных войск и огнем артиллерии южной группировки войск поражены резервы противника, пытавшиеся пробиться в Артемовск со стороны населенных пунктов Часов-Яр и Богдановка, а также подразделением 28-й механизированной бригады Вооруженных сил Украины в районе населенного пункта Константиновка Донецкой Народной Республики. Дуже коротко про присутність військових НАТО неправда. Muy brevemente, respecto a la presencia de los efectivos de la OTAN y de personal de la OTAN en territorio de Ucrania, no es verdad. Якщо тільки не рахувати, що в кожному посольстві є офіційний представник Збройних сил України, який називається Defense Attaché. Pero es rotundamente falsa la presencia de ninguna tropa militar de OTAN en Ucrania. Es rotundamente falsa. Y el ministro decía, y es algo que tenemos que tener sobre la mesa, que hay interés en dividir a los aliados.
En los próximos días saldrán con dirección a Ucrania 6 Leopards 2A4 que han sido perfectamente reparados en Alcalá de Guadaira, y junto con esos 6 Leopards saldrán también otros 20 vehículos TOAS. El cálculo, puesto que el viaje es un viaje por vía marítima, es que antes de que termine el mes estarán ya materialmente en Ucrania.